Pamasura nurwan-wani. Wonten anekar bumi jaka marawanten ing sabakaning Astinapura. Oh, sumeng-sumeng marawanten ing kanangan ayaka ri wijili ayaka ketambit. Sang Bayu Sudra. Kiwali tabi-tabi pun karamanira Bima. Siaku Bima yata luput ring semah. Yadi api dewata nawa sanget tumedun siaku sing nyemah. Yan tumedun sira Sang Hyang ke bumi Bapa Sang Hyang Bayu Sang Hyang Acintya, ditu mara siaku nyemah. Mangkana kewalya kasama kena siaku. Gumeter kang bumi. Bubar kagemuncang kang Kali Ratu mamitang lugara, Ratu titiang. Kantu Ratu ngaturang pangubakti ring ajeng mugi tan kening cakra wibawa sapunika. Inggih, inggih. Lala Ratu Agung Madé Akti pangubakti itu. Kawiging, kawiging, kalangan tecaket turun kawiging. Inggih, Ratu, inggih. Malah kawang waraja. Palapanca. Inggih, Ratu pinanging mamitang lugra Ratu titiang panekan tambet pedek tangkil ring bepadan palungguh Ratu. Ngaturang sembah pangubakti Ratu malarapan antuk toya panganapa. Dumadak titiang nénten kening alpaka, sapunika Ratu. Iya teka mecekaning bonang lungguh. Inggih Ratu titiang cairin, titiang cairin. Lalu Ratu Dwagung Madé Akti pangubakti titiang. Aluh, aluh, kalagan tu, aluh, kota. Inggih, Ratu, inggih. Lengan semalam akhir, lengan ikang. Perang muka. Suwati Kawarti Wardaya dan dan biasa. Wasikang pala. Iya, iya, nguni wé kuat jadi pantaraning cerita kelawan dua pariyuga. Adian miji sira Sang Hyang Asti Dwasa Parwa. Usini katinarcana Dira Bhagawan Kresna Dwipayana. Cinaritaken Dira Bhagawan Wesapayana. Sang Hyang Sunyantala kadingala pamarasat tumereping ranuning baraja menawi. Mangkana juga sira Sang Hyang Aringgit sedeng amolah cara wusuna kuwiting Sang Hyang Paramakawi. Ri pangekanira Sang Hyang Guru. Sang Hyang Kawi Swara Murti atema kawenangan nugel punang tatwa carita. Carita. Warisan karanganira Sri Yudhistira. Iya, iya, kumadeg nata marwati di kandang Astinapura. Wantian trepti santosa keletan kelir pusira di kakananira. Iya, Nyakrawarti. Nanging Wanayata Maharaja Nating Dewantara Kawinursita. Wantian ilang di kandang yoga sawaniata. Matamian mangen-angen pun karamanira wateking Pandawa katek-kateking Sri Janardana kaning Dwarawati. Natan dosaking carakanira makirwang Sumangkane telu di kandang carita. Sajakan nira kumeneng sira Sri Yudhistira. Iya, kumeneng kang kami tengah sida kang ucap kewala kang lirik-lirik ing ulatani keling sirat maya. Iri kemih tiba ya teliling ira kang ancen ira Sri Werkudara layang kumatur muang carakan ira bakal wangsiki. Kewaliya tabi-tabi siaku Bima arep atetanya ri sira kakang. Apa mimitanian sira kakang nyinengaken siaku? Wantian pedek kaya mangkiring saba. Ya, mimitanian. Yan witarakena antiana siaku mawruka. Yan pilih dadi agi-agi, samangkana, samangkana. Saur ira. Ngetana panjang Sing sabda kemuni. Kainggih Ratu sesuunan titiang. Murdaning jagate nelewi parasta. Naler maka cakrawarti jagat Astinapura. Ratu pinaka Prabu Agung ring sajebag Bratawarsa. Sugeng Ratu titiang oyah makadi atur Ida Wiari, Ida Dwagung Madi. Beli Sang Prabu Astinapura beli. Nikengken adat sara yen mone magedimut tan panjake ngatur ngayah. Beli nadak sara nauhin titiang Pandawa sareng sami sang maraga catur. Napi minab wenten kobet ring pikayun sapunika? Yen kabilih kangkat durus-durus nikae nikayang titiang sapunika, Ratu. Inggih durus-durus mawecana. Wawu karingat saturan ing carakanira. Wantian manira-manira so jari sari dharma sulu. Iya, iya, Warakodara, ya, tekalakake. Oh, tiang mabener purana kuti sahata bumi bernadarana singsal. Apa mimitanian sira kaka kadi sagat gada. Nawuhaken kelagan tebiak tepedek kaya mangke. Ana kene kene nyen adi Sang Bima Dewa Ratu Lugra titiang ojah pawecana. Mula saja pesan mabuat ane bakal raosang beli teken I Dewa. Ritatkala lantas karya yadnyane bakal mamargi di benangan jani, ada ne bakal raosang beli teken I Dewa. Luruh ane keyai. Oh, apan malawas sampun sira kaka madeg mara wanten ing Astina. Iya tekang nglaraken ikanang karma saniasa yata tinangga. Mangke anti-anti Pandawa sadaya catur puwa kita. Lumaku lor kidul kulon wetan. Iya, iya, lumawada klamane kandang perdak jana apa tuku yata kerdayan ira mangkana. Ana kene-kene nyan adi Sang Bima pamekas I Dewa. Itu masih aden-aden beli Pandawa ajak makejang. Mapan suba madan ada makelo anake buka beli madeg agung dini di Astinapura. Nglaksanayang yadnya suba sing reren-reren. Nglimbakang dharma wacana masih suba. Unduk nitenin pidabdab agamane. Malarapan ben bakti karma. Nijane dot kenak beline nyelahkin panjak-panjake sajebag Bharatawarsa. Apa sajan ya suba nglaksanang buka pituduh beli. Sing ya nyen manis di panon, kutila di ati. Mapan ia jejeh tekén beli, jejeh kén ratuning Astinapura. Dia apa gén ia orang setuju. Tata tutup di warung ia ngupet ngorta pang sing kéto. Seken punyan keneh ia sajan satinut. Jani tlektekang kema ka désa-désa. Selahkan pelaksanaan ia né saja ia ngagem agama carané pituduhang beli. Samangkana ya temak kejatinian. Nah, kakéto nyén keneh beliné. Duaning sangsaya beli adi. Mapan alikaning catur yuga, naring-aran. Mapan jani gumi alikan ka catur yuga nitu ada né madan Treta, Dwapara, Kali Yuga, Kerta Yuga. Yén suba alikan gumi bakal nepén, apa biin ané madan Kali Yuga? Sukeh bakal ngugonin keneh i manusa. Saja dengan keneh ia nekén tuas maagama. Sajan dengan ngelah keneh suluk ia maagama. Tuh patut seleh kén I Déwa makejang. Samangkana Yai Werkudara muang Pandawa sedaya. Oleh nak kéto nyén adi Sang Bima pamekas I Déwa. Kéto masih adin-adin I Déwa, I Arjuna, Nakula Sahadéwa. Pang kema jani ngepah pajalan, kaja kelod kangin kauh. Selahkan panjaké maagama, kénkén ja pidabdab ia né. Artiné, panjaké jani selahkan. Dugas Ida Sang Dharma Wangsa, sugra Ida Sang Prabu micang Dharma Wacana. Makejang suba sumuyub nglaksanang agama. Men, pang sing di suba majalan nyén rasa keberat-berat lantas ia maagama. Jejeh ia matur di ajeng setuju, tata tutup di warung ia ngupet pang sing kéto. Tuh madan manusa pelintat pelintut kéto. Artiné sajan ja ia nekén tuas kéto. Mapan alikan gumi né ngranang nané. Manis di panon kupila di ati. Pengenah né ia kenyir-kenyir di tengah ia né, di tengah basang ia né ngupet berat Déwa Ratu. Pak. Sapunapi Ratu? Sapunika daging pawecanan Ida Ratu. Sandang Ratu sandang pikayunin. Maseseret mangkin Ratu maseseleh. Nyelehin panjaké makasami. Wecanan Ida Iraka adi nyén ngedumang pajalan. Nyelupsup ka désa-désa. Iratu patut mamargi, Ratu. Kasarengin rain-rain Ratu. Nyelehin karamané sapunika. Wah. Yayan samangkana sadnya nira kaka. Ayu sangsaya sadinaning meni juga siaku Bima. Biparaya lumawat karaman kanang pertak jana parsama. Alu, alu, Sri Naradatu, alu. Iya, iya, mangkana lumaris, lumaris, saya, iya, lumaris. Wayah kalawan ancan dan sedaya. Suaksana saksana kewalya, kewalya kantih, sira Werkudara. Mangkasira. Mawa kalungasane. Para agene. Sari, sarining tatwa kagelarang. Hyang Gama maka sulu. panjaké ngelah, ia makebeb. Baktin ia sing nyandang paricéda. Kudang-kudang yadnya kadén suba mamargi, sing kéto. Mani? Manusa yadnya ngupadi kasukertan sajeroning kamanusan. Pitara yadnya baktiné tekén leluhur, sing kéto. Masita siring sawa gotra kabéh tarmalupeng pitra puja. Nyama barayané pada tresna makejang sing sap mangabakti mantuk ring para leluhur, para pitara. Pak. Tuané kamargiang. Para resi rauh, sang maraga, sang sedaka, ané bakal muput yadnyané, menéh. Makejang pada sayaga, tukang banten sayaga, menéh. Ané ngelahang gaé sedia, menéh. Makejang to pangadung, ada né ngelahang gaé, ada tukang banten, ada né muput. Mawinan ada lantas yadnya. Jani kapidabdab sajeroning déwa yadnya. Satondéné déwa yadnya mamargi, buta yadnya ngriinin. Ané madan buta yadnya macaru. Ngaturang taur agung macaru, pang sing ada cara. Ngalih beburon sing kéto, buron korban. Korbanang buroné, korbanang anggon yadnya. Lantas ada caru, ada taur. Taur ngaraning tabur sing kéto. Taur masih ngaraning manyah. Manyah tekéning buta kala pang prasida somya. Apa ngidang nyomya? Somya. Mapan di Burloka nganggo sistem somya. Ané madan somya to mawali ka asalnyané. Yén jani macaru tekéning buta kala, buta kala pang somya dadi déwata. Dadi déwata, dadi déwata. Apa krana? Mapan buta kala to mawit uling déwa. Sangkal ada raos déwa ya, buta ya. Oh, kéto. Déwa ya, buta ya. Melénang ajak ya déwa né buta, melénang to. Déwa ya, buta ya, artiné ané malu mawit uling déwa. Patuh kén ada pelinggih di sanggah. Genah déwa sing taén bena ngaji, matemahan dadi buta. Ada buta kala yén suba sesai bena pepek ngaji, makelo-kelo dadi déwa. Bakal ngayoming manusa ajak makejang. Macaru lantas jani. Liu lantas di koran menék Déwa Ratu nyanan. Apa to? Koné agama Hindu sing dadi nyakitin sarwaning tumuwuh, sing kéto. Nganggo lantas jani buron, nganggo lantas apa adané, sarwa satu, sing kéto. Macaru lantas jani. Liu lantas ngamatiang buron, sing kéto. Sing pembantian adané to agama Hindu né. Pembantian apa? Men liu yang ngamatiang buron. Mapan ada di sastra, ada né mungguh kabaos buron pati kawenang. Artiné, dadi ngamatiang buron yén suba andon keperluan yadnya. Iraga bakal nyumpat i buron pang ya nyidang ngamenekang tarap idup ya né kéto. Pang nyidang ngamenekang, pang nyidang ngamenekang. Ngamenek nika teka dija? Yén ia jani majalu nganggon siap makelo-kelo dadi ia batis papat. Yén majalu batis papat makelo-kelo pang nyidang menék tingkatan iané. Mulana pang nyidang dadi manusa to kéto. Artiné pang menék tingkat idup iané. Pang menék. Yén kéto raosang Nanang to lemuto makeloné suba naké majalu. Men. Dadi sing taén ada dinggah waké buroné dadi manusa. Ya tetep ya buron celeng, ya celeng ya gitu. Dadi sing taén dinggah waké. Ya nuju nunasang sadasarané. Ada nak cenik lekad, nunas baos. Jero dasaran sira puniki nu micis gitu. Orné dadong dauh ngidih nasi gitu. Nyai pekak kangin ngidih nasi gitu. Kemudian sing ada orang niki celengan ngidih nasi, kemudian sing ada gitu. Teh anu nu micis deh sing ada lén tenen cicing belang bungkem ngidih nasi gitu. Kemudian jeg nu orang i dadong kauh, i pekak kangin ngidih nasi. Ini jumah kelod teka mai ngidih nasi gitu. Kemudian sing siap anu orang siap rumune. Yén kétoang raos sing sempit ya bena pengertian bena maagama. Meningkatkan taraf hidup binatang, pang nyidang ia meningkat kelahirané, to nak suba ada. Ba ada to, ba. Ba makejang to nu mitis, nglancubin di manusa, sifat-sifat kebinatangané aba tekén manusa. Sifat-sifat kebinatangané. Mana? Buktiné apa to? Lada macaru cicing belang bungkem to jumah, macaru celeng, macaru japadané nampah celeng butuhan, nampah siap macaru sing itu. Mun ia nglancubin sifat i manusa, apa buktiné to? Sangkal ngenah tingkah i manusa di guminé. Tingkah iané to. Yén ada manusa demen mapalu. Mapalu kénkén. To besifat-sifat siap ngrumun to nu mitis. Sifat i siap apa? Sifat i siap. Yén ada manusa pesu nyledét somah timpal. Sifat apa to? Sifat celeng butuhan to gitu. Artinya kaung to gitu. Oh gitu. Men. Yén ada manusa jeg nengil-nengil timpalné kerah gitu. Sifat apa to? Cicing belang bungkem gitu. Sifat i buron nglancubang i manusa. Mawinan meningkat taraf hidup buroné sangkal ada upacara mapepada. Apa nang? Mapepada. Apa artiné? Pang nyidang pada. Apa itu? Buroné pang nyidang pada nu mitis iané mani wekas. Mapepada to kénkén. Buroné kal tampah keto lincerin malu. Upacara mapepada, maan tirta ya, masupat ya i buron. Ané kal tampah-tampah anggon ébat dong gitu. To makejang masupat. Matirta to tirta pepada, tirta penampahan ada. To yén jani meli lantas bé ba makarangan ba ada. Dia pragat sing di kacir yang alih gitu deh. Nyén yang nglincer to lawar itu. Saté itu nyén nglincer to ditu. Meli saté ba pragat kénkén to. Nah, né ba perkembangan sing tawang. Yén sepatutné ngalih yana cara dugas Ida Sang Arjuna ngalih ané madan isin alas. Ketemu sareng Ida Sang Rare Angon, gitu. Dugas Ida ngalih isin alas ané malu. Men. Déwa Sang Arjuna yén déwa sing nawang panyupatang buron, yén sing nawang mantran panglepasan angkihan buron, déwa sing dadi sing waang tiang mapan ngawag-ngawag ngamatiang buron, to To madan papa neraka. Dosa to, dosa. Jani mantran panglepasan urip buroné to mawinan ada upacara mapapada. Nunas tirta ketisang buroné mara tampah. Yén sing kancil ngalih ngél ya ngetisang tirta to. To mawinan saka bedek ané jani pang tawang apa adan unteng mapapada sing kéto nah penting to. Mawinan jani patut yén baba pragat ya teka patut ketisin masih tirta. Lawan ini baba pragat, oh, majalan sing kéto. Iya, ya pang payu madagang sing kéto. Krama ja pang aluhan sing nyati bin jumah kéto. Nah, perkembang pang majalan. Bisnis ya pang majalan kéto. Nah, makejang pada dadi Allah kan. Pada agama Hindu nah dadi-dadi to. Sing ada raos halus di agama. Ada lagi yén ba Hindu, Sindu to tukad to cara pajalan, yé. Artiné dadi, dadi. Sing nganggo banten, dadi to tiang sing. Sing pelih to, sing ada banten, sing bena nglungsur, kéngkén. Duh, kena yang maturang puyung daging nglungsur saté bicéléng ija ya ngidang. Itu lantas katur tekén nyama baraya. Aturané. Yén ngaturang Sang Sulinggih kéngkén patuté. Meléng to, meléng. Ida Baranda sing dadi bicéléng. Sing dadi, sing. Tuni tepuk nanang bicéléng lawarné ka griya. Oh, kéto. Adi bisa kéto, di. Saténé sing dawang kéto. Dia kebeteng dia kulit céléng baisi ya. Anggon pepelajaran manipuan patuh kén cara adané Resi Bojana. Yén ngaé Resi Bojana, rayuné Sang Maraga Resi. Sing dadi Resi Bojana misi lawar sing dadi. Apa patut béné? Bé carik. Lindung sing kéto yén ada. Galian jair sing kéto. Pang sing adané Resi Bojana jeg saté céléng terus pang sing kéto. Aduh, kena sing dadi bé céléng Ida Baranda nah kéngkén. Bé céléng sing dadi céléng alas sing dadi Ida. Itu apa binane to? Yén céléng alas to idup di alas ngamah sarin alas. Yén céléng jumah to ngamah né masisa. Madan suba lungsuran kéto. Awinang sing dadi kéto. Ida Baranda sing kayun ngudiang céléng atur kéto. Ampunang duka tu tiang icén kakétoan. Oh, duh, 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 sing dadi bé céléng to, sing. Bé siap ida sing dadi. Bé siap sing dadi, sing. Kalau sing dadi bé siap, siap itu artiné. Siap itu artiné ayam to. Iya to mula siap to mula ayam to kéngkén. Siap demen mapalu. Bé itu yang mempengaruhi sifat watak daripada yang ngajeng ini tu. Oh, itu berpengaruh bener, berpengaruh. Siapa demen mapalu? Mawinan Sang Sulinggih dan sing dadi ngrayuné kéto. Lepang sawang menék ngancan sing kéto. Adané ja pepolosan ja kacang saur aturang Ida isiné taluh kéto. Yén kacang dadi, dadi nyak né kato sing bendik sing ngidang Ida ngrayuné sing ngaba man kéto. Aduh, Déwa Ratu. Kéto pidabdabé seka bedik ban berajah. Yén dukéné da bener salah tampi, yén sing sangkaning Ida sayang ujang dukéné to kéto. Mun jani nak sugih ya ngalih penyu to kéngkén. Sing ada to sing kasturiang ya sing pada ngisi ya. Nak lawané layu nengok saténé, naké segitu. Sambelné masih sukla tuh. Pawenang dani yén kémad bener sing maturan. Men, né matah dadi aturan. Né matah kéto. Aduh, balala titiang ten wénten genah ngatur ngrayunan nyén. Beras aturang titiang kéto. Né matah, né matah. Dadi to, dadi. Beras gén. Ih, beras sing nak nasi gén to. Ida nak perlu masih kén sayur. Nyukup misi. Misi to. Matah masih. Matah masih to kéto. Nak ba ya orang matah gén, gén. Men béné bébék to. Bébék. Bébék. Asibak. Itu yén bébék idup sibak aja mati ya. Bébék ukud atur kéto nah carané. Sing ya bener répot nglawar biin. Montokin pragat. Sing ida nak masak masih. Sing isiné ya masih lengis, uyah, sambel lengkap to kéto. Oh kéto. Amun to artiné kemasak lengkap. Bébék, bas, jukut, sing kéto. Itu sing yén sing lebang, sing matah ya nu. Ané sing belin gas aturang. Ya misi kéto pada. Misi 50 gas jani. Lu pang lebang ya to. Lu mawinan jangkepang to kéto carané. Bena dini ya sing répot. Itu jeg né matah aturang, yén bojak konyang kéto, pang dadi di griya siap ngaé kandang kéto. Ngaé kandang kénkén. Lu muputang nang satu, sing 100 ékor, mau teka sing kéto. Bébék ida polih, makelur sing nampah to taluh polih, sing kéto. Yén kéto sing bisnis ya ada nang. Tuh yén orang bisnis dadi, jani sing menurut kebutuhan. To keperluan bena meli banten. Bena pang mangaluk magaé pang sing. Awinan di bia bena kena. Jani bia pang tileh, pang bedik lah kang banten pang maan to kénkén to. Sing jadi to gén tongos meli jani masyarakat suba maan milin. Makejang suba ada nak ngadep, banten apa tagih ba ada. Konyang ba ada nak ngadep. Mawinan nani mak mumah di sisin jalan. Apa adep? Banten pengeplug ngadep. Pengeplug ngapa? Wah pesak damping iba. Itu kasal ada nak ulung ditu jag-jag ngabang banten kéto. Lu maroka nyereleng kan bawa abang buat pesak kamu. Lu nak bekonyang perantis kéto kasal makelo sing ada nyeng negak motor timpuk nasi kéto. Beh, Déwa Ratu. Tu sangka kétoang agamané. Mawinan nanang nyanyap Déwa Ratu. Dumadak ja sangkaning darma wecanan Ida Sang Darma Wangsa. Panjak-panjak sayan limbak kén agama. Jani iling makadi pamargin Ida Sang Pandawa nané. Ida Sang Bima kija pamargin Ida. Waduh, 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 Ida Sang Arjuna ngauhang. Sang Nakula Sakadéwa mamargi ada ngelorang, ada nganggitang. Ida Sang Bima nang. Waduh. Ida Sang Arjuna sampun ngelodang. Sang Nakula ngauhang. Ida Sang Sakadéwa ngangil. Waduh, pakon ira kaka. Pangandikan Ida Iraga. Siaku dateng ané ngarsania mapan ing kana-kana dipa. Ring kajegangin wénten sinar irika kadi sinar api pasepan. Menawi ring kana-kana kang wangun swaja karya, mirib wénten nak magaénang rika. Anak Kamaris, ngiring-ngiring mamarga. Sira. Waduh, duh. Ngajegangin, ngajegangin, ngajegangin. Waduh, wirsania lah lampah kira cari warga. Ngajegangin pamargina aduh. Iya, iya, kalau tiba kita. Wah, asep anus. Apiné masinar, galang Ratu sajebag Bratawarsa. Ring kajegangin punika genah, wah, sangapa menawi to ananta mikanang yadnya, senak mayadnya jadika. Ya, diujuk, mangenes, ngiring-ngiring, intip Ratu saking doh ngatuk. Suasana yadnya. Belakang anak becekak, Ratu becekak. Iya, iya, kena ngaken lampah ira Sri Werkudara lawan carakan ira Makra Wangsi. Suarita anan puyemake marwantun ing Dewantara. Wapan sepa yaksa kapada denira Werkudara hantiana arep jumujug dateng ing kala. Sri Naranata nakan dosa king carakan ira Makra Wangsi. Samuan. Iya, tulung kuat wangsan. Biar tita sangan ing sarama. Mangga tambah kebataren musuh ira teki mantet sampurna wirya. Sri Bajaran nyana surya tembaka. Parama sira. Lilaya ring ratu. Terus gumi Dewantara ngengut. Gumi Dewantara ni. Sapamantegan Ida Batara Dwagung Sugara. Wadi mapesengan Ida Sri Maha Prabu Candra Birawa. Saksat Widi Sekala. Widi Sekala. Sing ada lén kén Ida. Ané kebaktin iban panjak ke dini pekerjaan. Ida maraga Widi. Sang Hyang Widi Ida. Ida Sang Prabu. Bang Jinawang. Bawa nang makejang. Ratu tusing jebak. Sing ada bani ring linggih Ida. Ring linggih Ida Sang Prabu. Da kesaksian Ida. Kayang cicing ngongkon. Cicingé bakti. Ciptaan Tuhan to kéngkén ci. Apa kali yang ngongkon, kawan ci? Apa geranané? Ya ngelah bungut. Awin yang ngelah bungut. Patut bang ya mamunyi. Mamunyi, mamunyi. Sing mapetel. Patuh to. Yang orang patuh. Apa lén to? Munyi, petel apa lén to? Munyi lén. Petel lén. Raos lén. Béh, mapelintir otak dia. Ané madan munyi to apa? Mengandung benda mati. Né mamunyi to mengandung benda mati. Mengandung benda mati. Contohné, kulkul. Tung kéto kulkul, ia mamunyi kulkul. Tung, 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 tung kéto kulkul, ia bulus munyin kulkul. Aduh, senang orang tung, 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 ia luung raos kulkul. Sing ada nang orang kulkul yang raos. Men yén petel to apa to? Yén petel to munyi ngalor ngidul. Di pempatané gitu. Makaluk gitu. Wasista nimitanta manemu lara ulian raos nepuk jelék ngawag raos gitu ada nak ninggal béh. Apa ya petang to? Makaluk di jalan. Petel adané to sing masulur. Sing masulur, sing. Ané madan raos, raos baos. Malinggih Ida dané di balé banjaré namping canang pangraos nuju sangkep. Liwat ditu béh penting sajan sangkep apa ya nak raos di banjar. Ada canang pangraos. Apa to? Canang misi basi lekesen. Artiné, Ida dané mabaos sing banyak mataksu. Awinan sakondén sangkep basi to iraga patut nginang. Al kuda liun banjar amonto patut ngaé lekesen. Jangan sampai lekesen dipakai pajangan di duur mejanya. Oh gitu. To artiné canang pangraos. Yén nganggo tata titi. Nunas ica ring déwaning kulkul kal nepak kulkul banjar. Nunas ica, nunas ica. Nyén déwan kulkul. Ujan cinaka déwan kulkul. To pang tawang kena banjar malas nak ngaé kulkul baru. Né kulkul baru, do déwan kulkul sing tawang. Sing ngawag-ngawag nepak kulkul. Nepak kulkul gotong royong, ket kulkul bulus, ket tepakné pang sing cekep. Awinan nunas ica. Nyén déwan kulkulé? Détya Kala Drema. To ayat yéning nepak kulkul. Ratu Sang Hyang Kala Drema titiang nepak kulkul mangda rahayu kéto beté. Pah, si kéto kala. Umah puun daseng. Nyajak menék kedidur ngalih canang prabian. Ratu Détya Kala Drema beludas kéto sending nak puun. Bes bertele-tele iki. Tusing dalam situasi darurat adan. Yén buat situasi darurat, makejang indik sing nganggo. Aduh, kén calon nak makutang mati, gumi grubug sing ada duasa. Gumi grubug sing ada duasa. Sing. Encak mati kutang, mati kutang gitu. Yén gumi grubug to. Yén gumi sing grubug, jani ada duasa. Ngalih duasa. Ngalih duasa. Ngujang ngalih duasa mati. Lekad ada sing ngaba duasa. Mati ngujang ngalih duasa. Tawang ci banci mati. Mati to patuh kén lekad to. Jani ngoto nyeblai bulih ka jumah mati. Mati bos sing ngaba duasa, to leklek ngalih duasa bén. Coba jani mati ja tanem. Gusti Arus Sang Hyang Dewata. Belekan ya sing ngaba dewata. Awinan di mati aliang. Yén aliang dewasa mana swargan? I melemnya anu mati. Aliang dewasa. Tawang ba swargané. Tu cang sing gaé mati dah. Cang manggeh kén pituduh Sang Hyang Agama. Wadah to ni gugu ci. Agama tu ni menipu nguluk-nguluk tu. Tu jalan nanti. Pemargin Ida Sang Prabu kan ini. Ida Sang Prabu Candra Berawa. Sugra Pakulun. Sang Hyang Catur Guru. Tu ané manjalawati, Ida né mangawatara, sing ada sakti ka Ida biin. Iwasinon. Ada nangé sanggah ini di depan sana. Sanggah apa sing ada? Kaling ke pedang tau nyampe jerawatan. Mangkok sing ada. Tu mangkok tu. Tu mangkok kan gitu. Artinya, tu mangkok tu. Tu sing ada jerawatan. Kaling ke nyén pedang tau. Sing ada. Pelinggih sing ada. Sanggah sing ada. Jeg nak bok makejang, bo jelas. Déwa ada di déwéké. Yén ci dot mabakti, iban ci bakténang. Kemudian ci ka sanggah mabakti tu. Balas sing ci betara kén iban ci. Betara nang malinggih, sing manusa. Manusa tu bo pakadin Widi. Widi né ngaé. Jelas Widi bertanggung jawab. Mangka yén ada kéngkén-kéngkén, Widi patut adil ci. Itu bertanggung jawab terhadap manusia itu sendiri. Itu tanggung jawabnya. Betara tu. Mapan Betara sing ten ngenah gitu. Betara sing ten tepuk gitu, kéngkén kan bertanggung jawab. Betara sekala sing ada lén sesuunan nang Ida Sang Candra Berawa. Ida Betara Guru Ida, Sang Hyang Siwa, to sing dasa manu, Swayambu Wamana. Tu pamargin Ida, awinan Ida baktiné. Kéngkén dadi Ida bertanggung jawab. Ingat ci orta. Orta apa? Iwas not, di Astina, Dharma Wangsa. Panawa. Tu panjak tu. Di Astina tu makejang tu panjak Panawa tu. Cek banget Dharma Wacana, mayadnya sing rérén-rérén tu ben mani ni si kenggep pelawang pada bersamanya, bro. Semangang sajan tu bintik urus ya tu. Yang bidan mana tu bawa tu. Gena macaru, gena neneng tu. Macaru apa tu? Apa bang caru tu? Kalau tu. Bukan kalau bang caru. Yang sing Dharma Wangsa lengah tu. Tawangnya goban kalau. Ten ada kalau bangko sing amah caru. Ten ada Widi berag sing man badan. Tu sing ia dihayati oleh Dharma Wangsa itu sendiri. Sangkal Ida Sang Prabu nglimbakin jani dini di Dewantara, ngin jeneng ae sanggah. Jawab. Lubang tawang di. Bisa ngaji kan sing wong kinan. Bo rauh nak nguwug bidan. Betul nak nguwug kan sing banci. Up dulu kok ketuan. Permisi up dulu. Tu pang ya ngerti ya. Itu nen malu gitu. Oh, kewog jang. Bén cang berpikir cang mula nami gitu. Engkén tamiang cang malu gitu, mangga cang, cang ngaé-ngaé sing bisa diolas kakak. Diolas engkén. Wog jep tu. Apa wé? Sanggah gitu. Jak sepaneng matan aku nepukin. Tu batin ci sin ci banten. Ya suud sing ayah bang, makabar siapa itu? Yé, lunga Betara gitu ci. Aduh, bang-bangan siap kayak ci itu. Ijo tu. Tu di sanggah ci tu. Kau bekuran ci tu. Somah kini maung tu. Luang ji, baju kutang kancing lu tu sia. Malam ajin kancing kan baju kutang. Ngapa banten nak tempe misi banten lo nasi tu. Bucun umah banten nang yo. Batu makresek banten nang yo. Aduh, di bucun umah ayam no. Amah kén cicing berpikir kurenan ci. Ledang Betara ngrayun. Kita duduk Sang Hyang Anjing amah to. Cang ngelarang ya né madan agama. Karma saniata bakti marga larapan cang Melem. Boya jara Ida Dwagung dini nerapang. Sing perlu ngaé sanggah, sing perlu ngaé apa. Wadah, jeg cutet ci ada dini di Déwantara. Kasal ci ngaba paham berbeda ci jelema. Artiné sing tindih ke tanah pelekadeng. Kéngkén titah Ida ci kéto patutné ci. Selebayang. Tu gugu ci, dan mau bantu sebut ci kelajak lacur. Ané do Gusti Patih. Patih Ida Sang Prabu Candra Birawa nyén. Nyén to. Patih pengarep. Nyén to. To Sang Brahma, Sang Wisnu, Sang Siwa. To patihné to. Patih para arya né léneng. Nyén to. To Mahadewa to. Mahadewa Indra to, patihné to. Kupang tawang ci. Koné ngabih linggih Ida Batara Dwagung. Diluk puah didiang, didiang. Medual, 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 medual. Sri Maharaja Birawa. Bajara Dante Karang Dama. Iya tuwuhing sunia. Wadian yadna yadna wateking Mahapatih Sraya. Brahma Wisnu Mahadewa wateka teking. Wang sanak tepara samuhan tiana yatna menawi tuhana hamuning wang parapta kaya mangke. Medal, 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 medal. Sila nika iku. Ana yata wang sedeng ageng wirasa. Wénten anak mreraosan ajak dadua. Wajene kascarya siaku heran siaku ningeh. Jeg titiang mapelengak bener ningeh itu. Angkal kéné gumi dini di Déwantara. Wapan pakon sira kaka pangandikan Ida Iraka. Lumawada sang larakan kanalama. Seken yén ya maagama. Nang turéksain sapunika, wah, cumuju ke kana, jeg jog-jog mrika, Ratu.